Mae'r ffordd mae Cymru yn cael ei redeg wedi bod yn newid ers canrifoedd. O ddeddfau cyfiawn Hywel Dda yn 942, deddfau uno Harri Rwythfed yn yr unfed ar 15 ganrif, creu Prydain Fawr yn 1707, Iwerddon yn cael ei hychwanegu yn 1801 ac yn cael ei rannu yn 1921. Cafodd referendwm am ragor o bwerau i Gymru ei wrthod yn 1979 a'i ennill yn 1997. Arweiniodd hyn at greu'r Cynulliad Cenedlaethol ym Mae Caerdydd a ddaeth yn Senedd Cymru yn ddiweddarach a sefydlu Llywodraeth Cymru gyda Phrif Weinidog a Chabinet sy'n atebol i bobl Cymru drwy'r Senedd. Trosglwyddwyd cyfrifoldeb am faterion datganoledig gan gynnwys iechyd, addysg, yr amgylchedd, trafnidiaeth a rai trethi o Lywodraeth y Deyrnas Unedig yn Llundain i Lywodraeth Cymru yng Nghaerdydd, a roeddwyd pŵer i'r Senedd ddeddfu ar faterion datganoledig i Gymru, fel bod penderfyniadau ar gyfer pobl Cymru yn cael ei gwneud yma yng Nghymru. Mae cyfrifoldeb am wasanaethau fel amddiffyn, yr heddlu, cyfiawnder, pensiynau a bydd daliadau a threthi eraill yn parhau i fod gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig a Senedd San Steffan. Mae hyn yn golygu y bydd penderfyniadau sy'n cael ei gwneud ar y materion hynny yn San Steffan yn effeithio ar bobl Cymru hefyd. Mae'r Comisiwn Annibynnol ar Ddyfodol Cyfansoddiadol Cymru yn archwilio sut mae'r pethau yma'n gweithio ar hyn o bryd, ac a oes ffyrdd y gallen nhw weithio'n well mwyn gwella bywydau pobl Cymru, gan wneud yn siŵr bod Cymru ar y blaen yn y dyfodol. Dilynwch ni gael ragor o wybodaeth am waith y Comisiwn a sut y gallwch chi gymryd rhan.